Rusia telah meluncurkan serangan besar-besaran yang menargetkan jaringan energi di Ukraina. Hal tersebut telah disampaikan oleh Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky. Ia mengatakan serangan itu dalam skala sangat luas. Pasalnya, serangan tersebut menghantam wilayah Ukraina di barat, tengah, selatan, dan timur. Daerah yang menjadi sasaran serangan terbaru termasuk wilayah Cherkasy, tenggara ibu kota Kiev. Selain itu ada pula kota Chmelnytsky lebih jauh ke barat Ukraina. Serangan udara dan gangguan listrik juga dilaporkan dari Odessa di selatan hingga Rivne di Lutsk di barat laut. Zelensky mengatakan ada 36 roket yang telah diluncurkan pada seharinya. Akibat serangan tersebut tercatat hampir 1,5 juta rumah tangga tanpa listrik. Kerusakan tersebut pun diklaim oleh pihak pemerintah Ukraina. Hampir sepertiga pembangkit listrik Ukraina dan fasilitas pembangkit energi lainnya telah hancur dalam gelombang serangan udara. Gancuran ini pun telah terjadi sejak pekan lalu. Operator listrik nasional Ukrenergo mengatakan serangan itu mungkin menyebabkan kerusakan yang lebih besar daripada pemboman hebat awal bulan ini. Meski mengalami kehancuran yang cukup besar, Zelensky menyatakan tidak takut. Diketahui Rusia telah menyerang Ukraina dengan rudal dan drone kamikaze, namun Zelensky menyebut serangan itu tidak akan menghentikan kemajuan militer Ukraina. Bahkan Zelensky menyebut negaranya mendapat bantuan dari mitranya dalam perang tersebut. Sementara Wakil Wali Kota Barat, Lviv Serhiy Kiral mengungkap strategi licik Rusia. Presiden Vladimir Putin memerintahkan pasukannya agar merusak infrastruktur penting sebelum musim dingin. Pasalnya, banyak warga Ukraina yang akan kedinginan saat musim dingin. Яка споживає багато електрики. І особливо у годину пікового споживання вранці і ввечері. Будь ласка, звертайте увагу на повідомлення від місцевої влади та енергокомпаній про те, що коли можуть бути стабілізаційні відключення на вашій вулиці чи у вашому районі. Плануйте свій день, враховуючи цю інформацію. На частині території нашої держави, де електрика була відключена внаслідок сьогоднішнього удару, вже вдалося відновити енергопостачання. Частково в Одеській області, частково на Хмельницькій землі електрику вже повернули. Рівненщина в більшості відновили, є позитивні звіти також з інших областей. Але у багатьох містах, у багатьох районах відновлювальні роботи ще тривають. Намагаємось якнайшвидше повернути людям світло. Я хочу подякувати усім, хто задіяний у цій роботі, енергетикам, працівникам комунальних служб, місцевого самоврядування, урядовцям та бізнесу, який також допомагає. Всі разом ми зараз показуємо, що українське життя неможливо зламати, навіть якщо ворог і може залишити нас тимчасово без світла, йому все одно ніколи не вдасться залишити нас без прагнення виправити все, полагодити і повернути до норми. І навіть зараз частково